Bonswar madam, misie, mersi ou pe swiv sa zournal la. Nou get bann tit ki pe dominn laktialite azordi. Azordi, zisteman, sa fer 50 an zour pou zour depi ki ena lantre an servis premie elikopter, eskadron de bann elikopter lapolis. Al-Qadriya Ishaat-e-Islam finn selebre Lid Eid Milad un Nabi o nivo nasional dan kanpis Kolez Alimia dan Phoenix. Azordi, bann selebrasion an prezans, entre autres, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek Maulana Shah Mohammad Anas Noorani Siddiqui. Dan enn kominike ki finn emet an sa lindi la, Minister Afer Etranzer konfirme ki an seki konsern bann propoze 6 milion dolar amerikin de lapar Rwayom Larabi Saoudit, a se zour napa finn efektie okenn dekesman an faver Moris. E deor, dan Shanghai, dan Lasinn, pe fer fas a enn gran tifon ki apel Bebinka. Bonswar e bienveni dan sa zournal la. Ena 50 an zour pou zour, ti ena lantre an servis premie elikopter, leskadron de bann elikopter lapolis, L'Alouette 111, sa 16 septam 2024. Li mark zibile dor sa inite lapolis morisien la. Depi so bann premie operasion sovtaz, fey mision leskadron finn ralonze ek diversifie. Laflot finn pas a wit elikopter ek bann pilot, parmi ena enn fam, zot lamazorite bann Morisien. E pou sa laniverser la, zisteman, nou pe propoz ou pou mie konn elikopter skadron ki res gide par so deviz, Pro Patria Semper, touzour pou lapatri. Reportaz. Avek sa alert la, lekip an standby ena zis 10 minit pou prepar li pou dekolaz. 10 minit pou pran konesans mision, plan de vol, bann ekipman neseser pou verifie ki laparey korek pou anvole. Bon, laparey la anvole, mo asir sekirite otour tarmac la. E dezieman, se pilot pran komann avek mwa. Sak exekision ki li fer dan so laparey pou li demar laparey la ziska li ale. Sa gramatin la, Superintendent Takeshwar Bobichan, Wing Commander Harpreet Singh Chima ek bann serzan Nandan Keman ek Dipnarain Nokchedi pe al pou enn sovtaz o larz Lemorn. Ler nou gagn informasion depi information room, nou gagn sa information ki tip sovtaz nou bizin al fer. E kan nou gagn sa bann informasion la, nou bizin brief tou nou bann crew ki dan laparey pou zot kone exakteman ki travay zot sipoze fer. Avek sa lanvol la, sa lekipaz la pe pourswiv enn mision ki li finn koumanse 50 an de sela. Se enn 16 septam 1974 ki premie elikopter lapolis finn ant an operasion. Sete enn Alouette avek o komann bann Franse. Sa dat la finn vinn enn tournan pou lapolis lokal avek kreasion eskadron elikopter lapolis. Premie pilot morisien pou o komann laparey 2 zan apre, sete Raj Dayal. An sink deseni, leskadron elikopter lapolis finn ranfors li. Zordi, li regroup 144 dimoun, parmi lekel set pilot, trwa ladan se bann Indien. Komannman li asire par Group Captain Sebastian Kurian depi Indian Air Force. Fey de mision finn egalman vinn pli long, sovtaz, resers, sirveyans. Laflot egalman finn agrandi, ena zordi wit elikopter, kat Alouette Chetak, enn Fennec, de Dhruv MK1 ek enn Dhruv MK3. Oparavan, nou ti ena sirtou le Chetak, kot so bann ekipman ki ti ena, li ti ase limite. Sete sirtou pou fer bann vol dan lazourne, kan nou ena daylight, oubien kan nou ena bann moon phase. Me par kont, la, seki le dernie elikopter ki nou ena akerir, li ena laposibilite ki nou kapav fer bann mision dan lazourne, e mem leswar, dan bann kondision ki boukou pli defavorab. Linite mem inn evolie teknolozikman parlan, setadir zot laparey inn sanze. Eski lakonpetans inn swiv an term de formasion, tousala? Normalman, nou finn gagn oportinite ki, kouma dir, tou kote engineering, kote teknik, bann la inn gagn lokazion pou zot al fer zot formasion dan le Indian Air Force. Pou so zibile dor, Helicopter Squadron pe afis fierman dan so ran enn fam, DASP Suvarna Ramji Essoo. Li finn ariv dan lekip an 2019, li finn gagn so bann lezel sa lane la. Bann defi la, se parey pou lezom, pou lefam, li parey. Si li difisil pou aprann pilote, se parey pou lede. Kom enn fam, li pli fasil dan le sans ke mo ena plis lankourazman konpare a le misie, parski zot tou, kouma dir, anvi reisi, anvi trouv enn tifi reisi dan zot milie isi. Dan inpe letan, enn nouvo pilot pou vinn rezwenn leskadron. Personel teknik, li pe kontigne adapte li avek bann nouvo teknolozi. Se dayer sel lekip depi tout lapolis ki asir maintenans total so bann laparey. Zot tou anime par enn sel deviz, Pro Patria Semper, toujours pour la patrie. Al-Qadriya Ishaat-e-Islam finn selebre Eid Milad un Nabi o nivo nasional dan kanpis Kolez Alimia dan Phoenix an sa lindi. Bann selebrasion finn deroule devan bann ot personalite pei, don Prezidan Larepiblik, Prithviraj Singh Roopun, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, Maulana Shah Mohammad Anas Noorani Siddiqui, ki finn fer deplasman dan Moris pou selebre nesans Profet Mohammad. Li finn priye pou progre ek sikse Larepiblik. Eid Milad un Nabi selebre la nesans di profet Mohammad. Set fet li onor lamemwar ek bann ansegnman di profet. Dan Phoenix zordi, bann nonbre personalite pei, kouma Prezidan Larepiblik Prithviraj Singh Roopun, Vis-Prezidan Eddy Boissézon ek Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, finn asiste a selebrasion nasional. Maulana Shah Mohammad Anas Noorani Siddiqui finn vinn spesialman dan Moris pou Eid Milad un Nabi. Li finn soulign dayer lantouziasm dan lekel sa selebrasion fer dan Moris. یہ عید میلاد النبی جس طرح سے یہاں پر منعقد ہو رہا ہے۔ L'Eid Milad un Nabi pe selebre avek le mem antouziasm ek lamem ferver isi a Moris kouma ayer dan lemond. In every corner of the world, this Milad celebration is being celebrated with a great and greater and greater enthusiasm which we are having over here. Nou priye pou la benediksion de la Repiblik de Moris, pou ki lape e larmoni regne touzour. Lislam, se enn relizion de pe. Ke la Repiblik de Moris, li konn ankor plis de prosperite ek de reisit. Grant us peace on this island, Ya Rabbal Alameen. Ya Allah, accept our humble du'as from this island, Ya Rabbal Alameen. Give more and more success and barakah to Republic of Mauritius. Bann lezot intervenan finn osi met laksan lor konsolidasion lape ek larmoni dan pei. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Selebrasion nasional Eid Milad un Nabi ti antrekoupe de bann resitasion de bann verse di Koran e de Naat. Dan sa evennman la ki ti organize par Halke Qadriya Ishaat-e-Islam, ti ena osi partisipasion plizier sef relizie ek bann nonbre dimoun ki sorti kat kwin pei. خير الخلق كلهم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Sunni Razvi Society International finn komemor Eid Milad un Nabi gramatin dan Port Louis. Finn ena enn prosesion dan bann lari lakapital ki finn presed bann resitasion Koran ek Naat dan Plaine Verte. Zot ti nonbre ki finn vinn asiste an fami. Sa 16 septanm la, Sunni Razvi Society International inn komemor 1499em laniverser nesans Profet Mohammad. هو الذي يصلي عليكم وملائكته. Se dan Sunni Razvi Garden, dan Plaine Verte, ki finn fer enn seremoni. Sak mizilman, li aple aprann ek swiv lexanp ki Profet inn done dan tou laspe zot lavi. Bann fami inn vinn an gran nonb komemor Eid Milad un Nabi, anime par enn santiman ferver, respe ek partaz. Seremoni ti marke par lalektir verse Koran ek resitasion naat ek osi par bann diskour de bann om relizie. Li finn osi vinn enn tradision, ena enn prosesion ki fer dan bann semin lakapital. Eid Milad un Nabi se sinbol nesans ek eritaz profet Mohammad, ki so lavi ek so bann ansegnman kontigne inspir bann krwayan. Dan enn kominike ki finn emet an sa lindi la, Minister Dezafer Etranzer konfirme ki an seki konsern bann propoze 6 milion dolar amerikin de lapar Rwayom Larabi Saoudit, a se zour napa finn efektie okenn dekesman an faver Moris. Enn kominike ki finn emet selon minister pou disip tou bann malantandi dan lopinion piblik ki pe fer apre bann difizion de bann fos nouvel dan bann media. Nou propoz ou enn paz piblisite. Passionnés de football, stop, ceci vous concerne. Les grandes compétitions de football sur le pack New World Sport avec Mighty pour seulement 300 roupies par mois. La Bundesliga, la Liga, la Serie A, la Saudi League, la Ligue des champions de l'UEFA et autres compétitions européennes majeures, la Ligue des nations de l'UEFA, parmi encore d'autres rendez-vous. Passionnés de football, vous allez vous régaler pendant toute l'année grâce au pack New World Sport disponible sur Mighty à seulement 300 roupies par mois. Vous pouvez vous abonner de chez vous à travers votre télécommande ou sur le www.mighty.mu. N'attendez plus, retrouvez les stars du ballon rond sur le pack New World Sport disponible sur Mighty. Gouvernman Repiblik Lind finn akord enn sibvansion, enn montan 400 milion roupi a gouvernman Moris pou mizannev enn seri proze devlopman kominoter dan Moris, Rodrig ek Agalega. Enn protokol akor finn signe an sa sans la an 2022, li valab pou enn peryod 2 an, finn prolonze pou enn nouvel peryod 1 an, swa ziska 18 zanvie 2025. De bann 96 proze konserne, 60 finn konplete. Sa bann proze devlopman la, finanse par gouvernman indien, finn gagn lintansion de lapopilasion Repiblik Moris, li viz a ameliore ek rehos lakalite de lavi de bann sitwayin dan bann lavil kouma dan bann vilaz. Reportaz. An zanvie 2022, gouvernman indien ek gouvernman morisien ti sign enn protokol dakor dan kad Indian Grant Assistance. Selon sa lakor la, Lenn finn aloue lasom de 400 milion roupi pou finans diferan proze devlopman kominoter dan Moris, Rodrig ek Agalega. Sa bann proze la reparti dan tou bann sirkonskripsion Repiblik Moris, zot viz a amelior de manier direk ek indistink lavi tou bann konpozant de nou sosiete. O total, se 96 proze ki pe finanse sou sa lakor la. E ziska azordi, 60 proze finn deza fini termine, alor ki 36 ankour realizasion. Sa bann proze la, sirtou bann infrastriktir sportif ek rekreatif, reponn a bann bezwin nou pei pou amelior kalite lavi sak sitwayin Repiblik Moris, avek laksan lor enn mod de vi ki sin ek promosion bienet laform fizik. Dan rezidans La Cure, enn mini terin de foot finn konstrir, seki permet a bann zenn de sa parti de pei la pou antrenn zot lor enn baz regilier. Bann travay reamenazman de terin football Bienheureux Père Laval dan Sainte-Croix pou demare biento. Dan Stanley Rose-Hill, trwa gro proze infrastriktir finn konplete, setadir reamenazman de terin volebol ek konstriksion bann blok saniter ek enn vestier dan Buswell Avenue. Pou bann abitan morselman Goumani dan Avenue Berthaud, bann lespas ver finn ameliore ek bann travay renovasion de bann sant minisipal finn osi fini fer. Dan Montagne Blanche, enn area de jeu finn konstrir dan rezidans Saint-Joseph. Dan Camp Diable, enn lapis jogging finn amenaze pou ankouraz bann Morisien de tou laz pou res an bonn sante. Dan Koto Rafin La Golette, bann abitan finn gagn enn terin football flanban nef. Dan Rodrig, sink sant kominoter ek bann sant refiz konserne par bann travay modernizasion pou kapav redwir bann risk katastrof. Bann travay pou fer sou pe pou instal 100 lanp soler piblik toutolon de bann larout otour de lil. Enn ferm soler fotovoltaik kominoter dan Terre Rouge Rodrig osi a lazanda. Tou sa bann proze la finanse par gouvernman indien, zot bi se reos kalite lavi sak sitwayin Repiblik Moris, Rodrig ek Agalega. Nouvel deor, li pou zis apre sa paz piblisite. Passionnés de football, stop, ceci vous concerne. Les grandes compétitions de football sur le pack New World Sport avec Multi pour seulement 300 roupies par mois. La Bundesliga, la Liga, la Serie A, la Saudi League, la Ligue des champions de l'UEFA et autres compétitions européennes majeures, la Ligue des nations de l'UEFA, parmi encore d'autres rendez-vous. Passionnés de football, vous allez vous régaler pendant toute l'année grâce au pack New World Sport disponible sur MyT à seulement 300 roupies par mois. Vous pouvez vous abonner de chez vous à travers votre télécommande ou sur le www.myt.mu. N'attendez plus, retrouvez les stars du ballon rond sur le pack New World Sport disponible sur MyT. Deor ena, dan Shanghai, ena plis ki 414 000 dimoun ki finn evakie an rezon bann gro divan ek bann lapli toransiel, bann lekol ferme ek finn invit bann dimoun res kot zot. Tifon Bebinka finn tous later ver 7h30 dan kartie dafer Pudong dan Shanghai, avek bann divan plis ki 150 kilomet par er pre kot so sant. Nouvel leta aster la dan Moris, antisiklonn dan sid-es Maskaregn pe mintenir bann alize modere lor nou bann rezion pou fer plito niaz dan les, sid ek lor Oter. Tanperatir minimal varie ant 15 ek 17 degre ek lor plato ek 19 ek 21 degre lor lakot. Divan les sid-es 20 kilomet par er, divan pou afeblir, bann sorti an ot mer, zot dekonseye, lamer pou for avek bann vag lord 2 met 50. Mare pou ot 23h57 ek demin 12h36, li pou ba 18h02 ek demin 6h26, soley pou leve demin 6h03. Sa zournal an kreol morisien fini isi. Madam, misie, mersi pou latansion. Bonn sware. Orevwar.